reyliangmei khou, ramh guayna ta damcloumei kaipouc, daic liangmei, gay liangmei Ravguangc, Haipou Tingkauh Ravguangc ta thuanc ku lana, kaganv kathuic amu makna, kalum sei tuang tingthan bu than gay pi nung, katimei kaniw madanlou ruina, heikummei gay liangmei nungc khou, kala dou guest of honour swmei, akai Janajati Faith and Cultural Forum tuang convener, Protection Forum tuang convener, Ajit ji Prabhu Das sa rou kummei di the. Aram thana guang tuang khou, kalum kai duanc thaloumei hei, kamei le how guangmei lungc khou, mei le gay liang e tw bammei tei, mei tei ai ni endorse sw tuang di the. Ai khou gang mak khou sa bam tuang the. Photo ai WhatsApp khou how the, aram thana guang tuang kalum kai hei. Kasang khou ni, kadiat khou ni, hei hei, mpeyna, how gaymei, tingkauh Ravguangc ruina kahawmei, kalum kai e twmei hei mei dinc bam e. Sei tuang, heikummei neihla zaeng gaymei, kaganv tingsangna kala dou secretary pu rui report khou kau palou kummei tei, 2013 gei khou rui chamdanvna bam tuang the, ningthauhlou lana 2019 khou rui kadai swna, twna ganv phuichai phuina rumei guay ruina mei hei khatna swna lungchamna khou hei, leila leinumei zu, ganlou duna kai khou tinlungmei zu ganlou duna mei hei, kalum kai tingkauh Ravguangc tuang hei duanc thau nuh mak khe twna mei hei, lungning hei khatna swna chwn chamna mei hei duanc thau khang twna sei kummei, tingkauh Ravguangc khou consecrate swna sei hei, kam lana mei, tingkauh Ravguangc kalum kai hei sinsw kahow thau puni the twna mei inaugural ceremony khou, gang tanglou bammei, bampi bam khou bampi la rumei, chakhwang tabou swmei, akai tuang, tingkauh Ravguangc Subject Forum, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, three state tuang General Secretary, kazanc Sakhwang Asau Kapou Sau Kamsuan, katang duk ruina, akai Khoupum area khou, TRCP Forum tuang President, Apou Lungnihai, kamei hei, akai TRCP Assam Manipur tuang ni, state kathumh tuang ni, Vice President the, kamei hei founder, leader nunc guay pang khou kamei ni khat di the. Akai san gaymei the, akai ta chang dailoumei kasu kandai, taw nganvna, bamna akai tei, dinclou bammei, chang dailou bammei hei mei ningna kha akai khang zaeng gay tuang the, Ravguangc suaihiam gaymei the. Katang duk khou ruina, kara dou sa kummei, Kalyan Ashram Manipur biak thu ruina, akai Janajati Faith and Cultural Forum Protection Manipur tuang convener Ajit ji Prabhu Das, kamei tei ni chakhwang daina swmei taw bum nung the. Kumna kina bampi khou bam nung apou, apou Dandina, tanina chakhwang daina taw bum tuang the. Kumna sei tuang kamung khou, gayliangmei kamung khou, kaganv kung kamei ganv tei, kai khou tinduangmei zu nai puni hei guay tei ganlou duna, mei kummei inaugural ceremony hei kadai swna mei hei gayna lang pangam khang twna khou gang tanglou bammei, chakhwang tabou swmei dignitaries nunc ahu dung bammei, akai distinguished guests, invitees guay, khatni Forum tuang kataanv khou rui daina kadam lana bammei, Kalyan Ashram Manipur tuang kadam lana bammei khatni TRC Forum tuang council member guay, president, vice president guay, khatnina tuna ganv aram thana guangmei khatni aram Khoupum area mei guay tinina TRC council biak thu ruina, atuang biak thu ruina, daina thuk kummei daw e. Akai kandih namlung khou hei, kandih hei phay ke lek skuna pu bu nai e, 195 countries nai tuang the. Ravchap hei 4300 bu nai tu e. Hei khou practice bammei 7.5 billion population le sw bam tuang the. 750 crores ni India khou sai the. Hei ravchap hei kazanc ni bai bai nai bam tuang the. Ravchap zanc hei. Akai Zeliangrongmei pang khou, akai hei, akumna theidau pupou ganv khou ruina, Rav ta zian thaymei, Rav ta kalum thaymei, Ravkhu Ravzaeng la thaymei, kaganv kathuicna khou kamei tei amu makna kalum tan tanmei, Rav khang na kat pang ngammei, Rav khang tii pang ngammei, hei kummei zat the. Aram Zeliangrongmei pang hei. Kumna mi cho tiki of late twpui ta the. Adai swna hei, asei appeal swlou nimei thu, akai chabuan chana guay, youth pang khou, twna ganv nunc khou, hei khou appeal swlou nu e. Tabui kazaeng thu tabui sw tiki, sa e, youths are our future twna sa e. Youths are our future leaders sa e. Kumna leader guay sw nimei akai ta changza rou nimei guay hei, kanu hei kapang kan titan mak nu mak khe, kanu kaningting tinai mak nu mak khe, kanu hei akai zam rasap risap, akai zam custom, akai zam culture, akai zam kalu kalat, akai zam kakhum kangai, akai zam lam guay nimei tradition guay, pupouc rui ta gangmei guay hei mei kanu nina thay mak nu mak khe. Kanu leader sw nimei guay tw ruina, hei hei, thay mak khe tu thu, thei thu, future generation gang nimei guay khang e changzaylou nimei kung puni the. Kumna future generation nunc ta changzaylou nimei thu kanu thay pi tang the. Hei tana major problem nai puni the. Ai sa matamna sa bu khou, aram Khoupum area khou, Thanagong Kairong khou duanglou twna sa twna, aram Tamenglong bak thangc thu, changdai khatni chulon namei ta dailou na tu duang ta khatni tu suai the. Hamei tu kumna kanu changdailou nimei thu kanu thay mak nu mak tuang the. Akai zam rasap risap ni thay mak nu mak tuang the, culture thay mak nu mak tuang the. Kumna tingkauh Ravguangc kalum kai headquarter Imphal thangc thu Chingmeirong khou kalum kai ku guangmei nunc tu how pung ni the. Block board signage karau karau na block wooden stand nai bam tuang the. Khou ta hi rou bam tuang the. Loss of religion is a loss of culture na tu bam tuang the. Loss of culture twmei hei loss of identity tw bam the. Identity guay akai hei different dimension we can look up, we can look into it. Hei social identity nai, cultural identity nai, akai tuang hei ravchap rarek tuang identity nai puni, personal identity nai puni e. Heikum pui zaeng khou ruina akai hei ravchap rarek ti hei, mei hei timan nuh mak ge, pupouc ruina damclou twmei ravchap rarek guay hei mei hei kaganv khou thina machutna mei hei phungc tipna phungc lana mei hei sinsw ning tuang e na mak ge tu tu, kathei thu tu, akai khang mpeyna sa makmei khang puni the twna. Hei hei tanna, tingkauh Ravguangc subject form the council apex body the Assam, Manipur, Nagaland tuang hei kasem thauna duan thauna 1994 khou Imphal thangc GM Hall khou 3 days, 1500 delegates, hei khou scholar nunc gang tuang the, ravcham dinmei nunc gang tuang the, khou researchers nunc gang tuang the, khou ningting naimei guay, khou na sw kandai guay, pei khou, kailung kailung khou na sw tan dam bammei nunc gang na, zaeng ni thumhmei kailung phay kaleng khou ruina, representing three states, Assam, Manipur, Nagaland, heikumna hei ravchap dan hei, hei hei thouloumei tu nuh mak khe twna ravchap dan na thoulou tingkauh Ravguangc subject the, akai pupouc ruina. Tingkauh Ravguangc twmei hei mei hei gay liangmei e. Tingkauh Ravguangc chatmei nunc, tingkauh Ravguangc chat, ravchap tatmei nunc ruina, baihmei ravchap tatmei guay ta chakhwang sw e. Tingkauh Ravguangc ravchap tatmei ruina, baihmei guay ta ravchap rarek tatmei follower nunc guay tw nina, zian e, kanu ta kha e, kanu guay ta kaganv kathuina khou kanu ta support sw bam e, kanu ta sympathizer sw bam e. Hei tingkauh Ravguangc rui kahawmei e. Heikumna akai tingkauh Ravguangc rui kalum tan khou, tingkauh Ravguangc rui kalum tan ni tu thu, katuang blessings tei, katuang zauzian, katuang suaihiam ta akai guay khou tii puni the. Tingkauh Ravguangc kalum mana nuh mak khe, tabui sw tiki rav hei mei akai na na mak khe, kandih pung kalum na Zeliangrongmei nunc thu lak rummei tatmei zat the. America khou ni sa e, religion adherent nunc hei 9 out of 10 kanu guay believers guay e tu e. Tiki thu 1 out of 10 non-believers tu e. Non-believers twmei kanu atheist na ke sa e. Namei tei ruina agnostic heikum ni sa e. Hei nunc e, kummei zo ti ta kai Zeliangrongmei khou thu agnostic, atheist samei mak e kai khou thu. Kalum tat tun de. Kamei kamei la kahawmei theilayna ravchap tei baina bam pura de. Ravguangc tei thu karum bammei karum tat tun de. Kumna akai hei rav khou karum tatmei, laa khou kakhou kazaeng laa tatmei zat the twmei hei mei. Akai ataw nganvna theidau ganv sw kandai nunc le damcloumei khou ta ataw nganvna how bam tuang the. Lam khat, latgay lugay sa thau ni khou, latkarou lukarou mak khang, tingkauh Ravguangc khou kalum kagana bammei ta the. Tang khou dui ka tan thau ni khou, journey tan ni khou, chang dui tan ni khou, phay sui mak khang, baanv suang mak khang, hei bo damcloumei tingkauh Ravguangc khou kalumna kasui kahem lana nei bam tuang the. Tang khat, tai sam swmei ganv khou, lam tei lou nai thau khou ni nei the. Heikumna tingkauh Ravguangc khou, na paan zau pang kai na offering kai na oblation kai rana, kakhou kakhou kazaeng lana karum bammei zat tei the, akai hei. Heikumna tingkauh Ravguangc ta kalummei tu thu, Akai khang gaymei sin dam kailou puni, kamei rui thu akai rui thu kamei tei mu bam si ta kamei thu akai ta mu mak ge, kamei rui ganv kathuina khou akai tei simei gaymei ramh guayna hei kamei rui zauc bam tuang di the. Laa kalummei hei, tau pandemic nai bam e, worldwide khou hei, COVID-19 twna, mei hei, more than 2 years gang the. 2020 gay khou charynmei tuang the, akai aram Manipur khou ni patangna. 2020 khou howmei tu, 2021 khou, sometimes in the month of June, if I remember correctly, that is on 7th June 2021, Manipur State Government na, under the initiatives, under the able leadership of Chief Minister Shri Nongthombam Biren Singh, kamei rui na, tika Ravguangc chabrik tei nina, divine intervention laa khang laa karumlou o, kandih khou hei nu guay rui taanv nuhmei taanv e. Without taanv the, ambulance increase sw the, hospital ni bed increase sw the, oxygen increase sw the, doctor nunc increase sw the, kummei tu ti thumei hei, kasing e bu thau khe, bu thau khe, mei theimei swmei masing gay, heikumna bam themei hei, divine intervention lamei tu nuh mak khe na nung gangna tingkauh Ravguangc chabrik nunc gangna laa kumlou o twna kangla khou tingkauh Ravguangc zam represent swna hei nu guay, akai chakhwang swmei General Secretary pu rui anei tatna tingkauh Ravguangc chabrik tei represent swna mei gayna thu gang nuh mak tu COVID situation khou rui na heikumna kalumlou tuang the. America khou ni kummei the, NASA twna e, satellite khou thaumei daichuimei the kanu guay khou, National Aeronautics Space Administration twna. Hei nunc e kanu guay satellite pathaumei khou, rocket pathaumei khou laa kalum bam tuang the. Akai India khou ni the, ISRO nai e. ISRO zam Chief Sivan ta nai rui, Sivan hei satellite India tuang pathaumei khou, kamei ni na kumna Tirupati, Tirumala twna e Andhra Pradesh khou. Hei khou ravkhu ravzaeng lana kamei kalum bam tuang the. Tabui chu meic gaymei tha e, ravkhu ravzaeng la mak nuh mak ge, laa kalum mak nuh mak ge, kamei ta kalummei tu kasui kham gaymei nai puni, kasui kham tii puni, akai tang khou dui katam khou zauc pou puni tw tuang the. Rav kalum bam mak khe, ravchap hei kumna ravchap ra rui naimei guay sin ta the. Dilungmei ravchap tanmei akai hei, Zeliangrongmei na na mak ge. Dilungmei ravchap tanmei kandih peyna ta bam e, North East khou zauc puni na, Mizoram khou ni na, Dilungmei ravchap tanmei nai bam tuang the. Tripura khou zauc puni na, Tripuramei indigenous tribal nunc hei Dilungmei ravchap tanna bam tuang the. Assam khou zauc puni na, Boro Kacharimei, Misingmei, khou rui na, akai, ui thanei, baibaihmei tribe nunc kam hei, hei nunc e kanu ni kanu ravchap, kana Rangphra tabui tabui chu rana peyna nai bam tuang the. Meghalaya state khou zauc puni na, Seng Khasi ta nai e. Hei nunc e kanu kapu kapou tat bammei ravchap ra rui khe maan makna, atau nganvna, atau hei, peyna dai thaumei zuk ta the, advance state ta the. Kummei zuk twmei pupou chap rui khe hei, phungc tipna phungcmei tau nganvna tat bam nuh mak ge twna kanu ni na Meghalaya khou ni nai tat bam tuang the. Arunachal Pradesh khou sei tiki na, Arunachal Pradesh khou centre khou cabinet minister nai bam tuang the kanu guay khou. Nai khanungc ta Kiren Rijiju ta anu sarun bam tuang the. Ravchap guay zam leader nunc nei ganglou o, pari para laa khou twna pauna ai ra kai General Secretary Pou Chau Wang sa nei twna pari para laa tu tuang the. Kumna Arunachal Pradesh khou ni na Donyi Polo na mei baihmei ravchap khou ni peyna nai bam e. Anu ravchap e kai Dilungmei ravchap e gedau tat le. Dilungmei ravchap tanmei kai rui na ningmaloumei ni nai bam e. Dilungmei ravchap twmei hei pupou dam theidau, dai thau mak khou Dilungmei ravchap de the twna sa bam e. Mei hei dai thau mak ge ta bammei mei hei zauc khat zauc khou, asei dai thau bammei country guay khou zauc khou mei Dilungmei ravchap thau thau tat bo twna. Tau developed country sap ta the. Japan khou hei Dilungmei ravchap tanmei hei indigenous religion tanmei nunc hei 70% kanu guay Dilungmei ravchap tanmei sin the. Kanu ravchap dan de Shinto sa, Shintoism sa tuang the. Kanu ni akai kumna, akai rui puan gang, mei gang, rum kumna kanu khou ni puan gang nai mo e. Japanmei ni na akai rui na pupou tuang kairau kairik ta karumna bam kumna, kanu ni na kairau kairik kalum e. Heikumna kanu Manipur kandih khou, during Second World War khou, rihmei swna thei twmei guay tei kapu kabam nunc tei, kanu tuang bumaeng tei thanna bam khou du khang, bamlou dumei kaguayna kaikhunmei guay khang ni na chuzaenghmei dam kairau khou du khang twna kanu Japan kandih khou rui duna khou hei Manipur khou patna khou hei, kanu patna hei meipham khou kanu patna suammei the. Kumna Indonesia khou Java ta samei kabam khou nai. Hamei khou ni na, kanu ni na, kairau karummei kanu ni na. Akai kumna, akai kum ravchap mei de, akai kum ravchap tan mei de. Akai North East khou, Nagaland khou ni de. Nagaland khou hei baihna ravchap le gay bam e tiki thu, akai indigenous ravchap tanmei ni makmei thana mak ge nai bam e. Mou gate khou rui na Manipur zam border Mou gate khou na cross mei khang khou Khuzama nai pen de, Khuzama zam next village hei Visema village sa e. Viswema village khou still there are 50 household who practice their forefathers' belief. Manu guay ti tingkauh Ravguangc nai e twmei hei lwmmei nunc the. Hei nunc le ravchap kalailou khou twmei nuh makmei nunc the. Manu guay ravchap kalai mak khe, ravchap kalaimei twmei nuan khat le twna. Hei arummei TRC headquarter Chingmeirong khou nina. Hei hei, meicpuimei na nunc guay headquarter khou taloumei thu how puni the. Kumna wooden board tei irou bammei, wooden stand tei signage khou lou bam nunc the. Ravchap kalaimei hei nuan e twmei hei. Hei chum tuang de the. Nuan na tabui zaeng di mei nuan na na mak khe. Rav nuan ni nai tuang the. Maansei nana nunc hei tingkauh Ravguangc mei na damc kairou tuang the. Kataanv tangc khou dungc khang damc kairou tuang e. Tau para dau, hu khou sa kamei, chief guest of honour Ajit Ji Prabhu Das sa kamei the. Meic guayna khou damclou e. Tiki maansei nana khou pi hei brain damclou e tw bammei tei, ai mei khou sa suk kairou na e. Brain mei maansei nana khou na mak ge. Su zau thau rui, kakit, ku rui, hei nu mei guay khou brain an tiirou ngam de. Katuang katuang pi khou nai ngam de. Hei tei nai tipui zaeng khou kabung phi khang kanu nina tatna phungna kumna ling khang kumna suam tuang the. Thau rui kata kana ngow khou bam nimei, kaitau khou samna bam nimei, dui khou bam nimei, kandih khou bam nimei, nai tut tu kamei rui damclou tuang the. Heikumna tii bammei cho tiki thu, maansei nana bu khang hei bu rayna damclou tuang the, ningting hei. Tabui chu ti kamei rui the, maansei nana twmei thu, azam thanmei ana puan di the. Kanu rui na kandih namlungc khou kakaipouc swna lungc nimei the. Kanu rui kandih namlungc khou lungc lana ai ta kalum thay nimei amu mana ganv khou thina khou, na paan ze paan kei thaymei nunc e. Amun puang swna puangna bam khou du do kanu hei, twna tingkauh Ravguangc mei damclou tu zaeng khou rui na, akai hei asei hei nganvna, asei hei mpeyna advance mei ganv the atau hei, computerize, computer zuk de the. Heikummei hei ganv phou sina akai hei kamei ta mu mana kalum kagana sw bammei mei hei, ningna khang mei hei gay tuang the, swmang nu mak tuang the, kumna mei hei akai khou mpeyna gaymei sin tii bam tuang the. Kumna mei hei, heikumna kai thaymei maansei nana ta nei, kum twna akai maansei nana ta damc rou tuang the. Heikumna kamei kataanv khou rui taanc du khang damcloumei hei, kataanv khou rui taanv mana kamei ta mei taanv nu de, nang khang mei sw de, nang hei taanv ni tuang the, nang khang ai rui na damc patlou bammei hei, nang khang padam tiilou bammei mei nang taanv sw taanv dam khang e tei tiilou na kamei taanv mana bai ta kani tu, bai thangc tu ta kani tu, nuan tu katu nuan nai puni the. Puipu rui na katow kana swmei pualou khou ni the. Puipu rui na masana nunc e, pui a bungc khou rui na buru binlou rui na, baanv pang khou panmei ganv khou, na hei o thauna lelana kasang kadai khana yut galau patna, kuna ganv phak pupui ganv khou, hei hei akai ravchap tei kalaimei tw bammei lungning hei mei nailou rui tho. Mei nailou e tu puipu zam e nuan ni nai puni the. Kumna akai ravchap hei mei phungc tipna phungc pui ta the. Ravchap hei twmei chu ti akai thu bai baimei zat le, akai Zeliangrongmei zat le thu now tuang the. Tabui chu tiki baimei khou thu India hei secular country sa e. Secular country tw bammei hei, mei constitution khou enshrine sw bam tuang the. Nang freedom of speech nai puni, freedom of movement nai puni, freedom of religion na nai bam tuang the. Nang le kahaw kahawmei religion ta tani nimei tanu e. Heikum bam khwan thin thu, thow kummei tu sa e, no religion and culture, it does not link under any circumstances. Kum sa bammei ni nai tuang e. Tiki akai Zeliangrong pang thu, no, it is impossible. That is why we said our religion and our culture are the inseparable part of our inseparable part of, tw sam ta identity sa bam tuang the. Hei hei lang nuh mak tuang the. Tau akai hei meic gaymei za khou kaganv ni tu, ai thu kaganv thu, dui thu, dui mei lu sa ngam pat khe ta, mei kadaw chamei ni. Heikummei sei meic guaymei gangmei hei inaugurate sw bammei, thana guang khou arammei kalum kai sw bammei, asei ni sw, thu ni sw, kadaw nei ni kalum inaugurate sw nuh mak khe. Hei hei, next month khou sw da khou, next year khou sw nuh mak khe. Asei rui nganvmei di the, asei rui luai the, kalum kai asei consecrate sw tuang the, tingkauh Ravguangc khou. Heikumna mei kadaw chamei lana ai kadai swna kan sw kanei nunc tu thay ngam bam tuang the, ai sa dana sa kaluai da bam tuang the. Kummei tu youth pang khou, youth nunc khou ai sa rou nimei thu, hei the. Kumna mei hei, akai hei, tingkauh Ravguangc chapriak tw bammei mei hei, gayliangmei Ravguangc, mei hei Ravguangc gayliangmei chapriak de the. Chap hei mei chap than e, chap guang e tw bammei ni nai e. Chap guang, chap guang de, theidau pupouc rui na, They have been practicing this religion or this faith since time immemorial tw tuang the. Masei rui na ningtow makmei ganv khou rui practice bam e. This is a primordial religion tw tuang tingkauh Ravguangc sabriak. This is a not new religion. This religion does not form some 25 year or 29 years, 30 years, no. Hei a thousands and thousand years khou na hei nai bammei religion ni the hei. Kumna hei a taw nganv khou kai rui, kukou zam sabriak hei, mei hei bai mana ta bammei hei. I remember one thing. I Kalyan Ashram khou last week, I attended one meeting. Last meeting khou thu tuang the. Hei khou meeting khou tei, planning meeting khou taw tuang the. One of our executive members, kamei rui sa tuang e. Kumna anu zauc thaymeipu, howkipmeipu khou le sa e ne, tabui sa ni cho tiki. As, Zeliangrong kadai swna, aram Ruangmei, kabuimei hei, they are very, very fortunate. You people are very, very fortunate. God's blessings are very much with you, sa e ta. Tabui cho tiki, anu thu ravchap tei baihmei talou tuang puni, anu thu taw hei lela the, anu zam culture rui na mu guang the. Kumna culture rui na sisu ngam mak khe, kadai swna promote sw ngam mak khe. Akai hei kumna, akai thu kara do ai sa kummei point tei ganglou mak the. Hei hei akai preserve swmei na rui na sufficient swmei ta, protect swmei na rui na sufficient swmei ta. We need to promote it. We need to propagate it. Hei hei spread sw ni tuang the. Hei kumna mei swmei thei ta akai zam hei hei ravchap rui chap hei, mei hei akai hei khaklang nuh mak tuang the. Baihmei khou thu nai bam khang e, kamei kamei rui ta nimei sw kummei thu, akai Zeliangrongmei khang swna thu, akai puipu poubei ravchap hei tat mak ram khou, akai zam religion tat mak khou, akai culture hei, akai hei attachment hei detach sw tuang. Culture rui mak katuang the. Ai example sw sa mak khe, seidauna ga ngai rui ka the, ri ngai rui ka the. Hei hei taw gang ni ta na nu bu pa ta bam the. Ga ngai ri ngai sw bammei festival khou hei, hei hei festival le ritual kazauhmei tei nuh pan dai, ravchap kazauhmei tei ga ngai nuh pan dai, nuh mak khe. No. You cannot dance simply, you cannot beat the drum, you cannot simply sing songs, you cannot dance, you cannot just feasting and all. No, that is not. Hei tei nuh mak khe. Ravchap kazauh tuang de, ravchap kazauhmei tei nuh mak khe. Tingkauh Ravguangc ta ga ngai samei kabah khou ni tingkauh Ravguangc ta thuanc ku lana kamei rui na, tingkung kabu khang, nap thay ti ru na meic gaymei, nap bi thui khang, kailung gayna lung khang, kasu kanu makmei kailung sw nang, ravgay li gaymei kailung sw nang, panty ravgaymei sw dai samei, mei sangmei daihmei pa kadu khang tana, damcloumei ta kamei ta kakhu kadana kalum kun gana, heikummei sw bammei kamung e festival e hei ngai twmei hei. Mei, in a way, by performing that, we are promoting also our culture ni. Kumna taw khou sustain sw bam tuang the. Till this year, akai sustain sw bam tuang e, tingkum mei ga ngai sw bammei. Kumna lam khat lam khat sw tei akai hei religion le culture hei mei akai khou thu inseparable hei part the. Baihmei khou thu, kumna sa e akai khou Zeliangrong khou thu, akai tuang hei ravchap ravriak le, culture le, social life le, hei interwoven sa tuang the. It cannot be separated. Once you separate means the rest also will fall down. Heikum sa tuang the. Akai mei promote sw na nimei nai the. Mei hei akai hei, akai tabui sap ta ta. Hei hei, akai hei sustain sw na nimei nai tuang the. Kumna, mei ravchap tamei, dilungmei ravchap tamei rui dai thaumei, dai thaumei tu tau khou. Japan hei Second World War khou, 1945 khou, Nagasaki, Hiroshima khou bomb kaina mei thei chamna thei ngam tuang the kanu hei. Kumna lelana pammei Japan country hei, hei hei. Ataw hei kanu hei tabui sw bo. Dai thaumei khou Japan tu bam tuang the. First World khou bam tuang the kanu hei. Hei kanu tabui ravchap tat bo kanu hei. Dilungmei ravchap tat mei de kanu hei. Shintoism twna. Napa khana tu da khou population ni gay themei the. Syan guay ni naimei the. Khou rui thai ni China khou nina kanu hei, kanu ravchap tat bam the. Taoism na Tao hei. Hei hei. Taoism samei ravchap hei, kanu dilungmei ravchap de the. Heikumna ta China mei nina, kaganv khou ta kanu nina opium war na, kanu hei drug addict swna kanu hei dai thauna bammei country di the. Heikummei cho tiki thu ataw thu China mei kandih na lu khou bammei guay tei ping mak khe. Russia tei ni ping mak khe, America tei ni ping mak khe kanu guay hei. Taw thu nu rih sw pan the nanu lungc khou. Hei nu khou sw kai ta hei nu ni sw pan ni the. Tarkumna sw bammei the. Singapore, city state Singapore khou nina dilungmei ravchap tatmei kum nai bam tuang the. Heikumna dilungmei ravchap tatmei hei, mei hei, dai thaumei e twmei hei, mei hei, ai sa dat khe. Meic gaymei sei khou guang bammei rui na, Japan country kummei, Chinamei kummei, khou rui na kai baih baihmei, Singapore state thaymei baih baihmei, Australia khou nina, New Zealand khou nina, heikummei dilungmei ravchaptatmei nai bam tuang de. Hei rui na testimony di the. Hei rui na sakhi di the, ai sa thu mak khe. Kumna mei khou kai hei lungning buay kei khang, lungning thiam khang, lungning zian khang mak e. Hei ravchap pei peyna gaymei ravchap the. Kumna na, kara dau sa kummei tei, akai puipu cha poupui chabrei rui na tat bammei rav hei, mei hei, kalum tan tan nu swmei kabah khanai tei ni. Seidaw pandemic pana, mei khou the worst suffering state, suffering country, America khou peyna suffer sw nung the. Mei theimei swmei masing ni peyna tei ka the, infection swmei rui ni kanu rui highest the. Mei theimei ni kanu rui gay swmei the. Kumna kanu khou mei ni na mana, kanu khou tabui sw bo tiki disease khanai tuang the. Tabui disease kau bo di neurosis sei. Neurosis twmei hei mental depression, insomnia, khou rui na, akai mental anxiety rui na, hei ravchap kummei nai khou rui na. Kumna psychiatrist na, well known, world famous psychiatrist nunc na America khou psychiatrist nunc sai kanu e. Rav kalum o twna sai tei kanu e. Rav kalummei tei, na tuang zin mu makmei tei zin gay puni the. Na tuang depression naimei tei gay puni the. Na tuang lungning katow bammei tei gay puni the. Na khou lila lei lu bammei tei gay puni the twna hei psychiatrist nunc, kumna psychiatrist nunc ta taw e tabui sa bo. New definition. Psychiatrist tin ti hei, kanu hei modern evangelist sa bam tuang the. Kumna rav kalummei hei, hei peyna gay tuang the. Kumna rav kalummei hei Indian famous monk Swami Vivekananda, kamei hei Chicago thu tana World Conference, World Religion Conference khou kamei tana India zam ravchap, Hindumei ravchap hei kamei nina kumna dinc ta bam pu the. Heipu khou than ni de Swami rei, nang what benefits or what gain, nang tabui kanamei thu rav kalum bammei, Swami rui daw e tei, I gain thu mak khe, akhang kanamei mei. Tiki I lost kamei maan ni tei. Tabui cho tiki irritation samei I lost sw the. Anger samei lost sw the. Hatred and jealousy samei lost sw the. Mei hei ai rui na mamamei twmei hei greedy samei khou mak khe. Akhou e zianmei sin de the. General mei hei automatically kumna zianmei sin khang tu tu. Mei khang hei ai khalou ni the, mei khang hei talou ni the, ai tu mak nimei khang ti tu ni the. Heikumna kamei rui daw bam tuang the. Kumna akai zam ravchap ravrik hei, mei hei kalum tan khou, la kalum tan ni thu la rui na akai khang suaihiam gaymei kaganv kapheyna khou akai khou tii puni the. Kumna tingkauh Ravguangc chabrik twmei hei, mei hei akai thu peyna sangay mak khat the. Manipur lungc khou sa ra khou, there are 33 tribes. 33 tribes nai bammei nunc khou, ravchap ravrik puipu poupui zam culture ta preserve swna, protect swna hei promote sw bammei, akai Zeliangrongmei pang khou, akai Kabuimei Ruangmei di the twna meic gaymei rui dinc bam tuang the. Meic gaymei rui na akai ta kahaw bam tuang the. Hei hei, ataw thauna kadai swna youth sw bammei, twna ganv hei guay rui na mei hei lung bulouna mei khou taw rui na taloumei tu thu, kathayloumei tu thu, in the next generation ni, future khou thu mei hei akai hei cham bam kan gang ni the. Tabui chu tiki akai khou taw thu, hei theidau ganv khou thu akai khou thu oral tradition kai tuang the, scripture mak tuang the. Tiki ataw thu we are very, very fortunate. Akai hei scripture de taw thu nai the akai khou. There are more than 24, 25 scriptures nai bam tuang the. Holy book ni nai bam the, taw hei phungc pa zai puni the. Hei is the finishing touch khou nai bam tuang the. Kumna akai khou house of worship nai the. House of worship hei ravchap ravrik ta le thu, ravzan, ravchap ravrik zanc nai mak nuh mak khe. Kalum kai nai mak nuh mak khe, kalum kai nai ta katuang symbol nai mak nuh mak khe. Symbol na hei, kazam mi ai detail swn sa ra khe, kazam color tei bammei tabui chu ta kabah nai ngam de hei chu namei. Everything has got its own meaning, its own deep meaning nai tuang the hei chu namei. Mei thu nai khat akai rui workshop kummei, seminar kummei, namei ta na congregation kummei khou, specially akai youth training khou, youth camp khou kumna khou sa ni pi the. Asei thu kaganv ni nenmei tuang thu ai sa thu sa gay lak khe. Akai kumna akai zam ravchap ravrik hei, mei hei akai thanna thay pi ta the. Akai ta bammei guay hei, mei hei maansei khou, baih baihmei zat khou, akai hei zaucna akai duanna bam tuang na mak khe. Mei hei, hei tu samang nuh mak the universally. Mei hei katang kadui kam hei ta mak nuh mak khe. Kalu kalat nai bam pun the, khou rui na akai hei, kamei ta kalum nimei pathiak karik nai puni the, kalum kai symbol nai puni the, khou rui na akai khou charynmei kahowmei rui na tabui sw tiki, ravchap rey ta bammei guay khou hei, dress code maintain swmei hei, akai Zeliangrongmei pang khou ni akai ni khat the. Mei theimei sumei pat khou ni akai thu akai ni dress nai e, dress code nai the. La kalungmei gang khou ni dress code nai bam the. Heikummei baihbaihmei daic thaumei country khou, developed countries khou nina, heikummei rav thu kalum bam e, kanu ni akai kumna ning bam e, lwm bam e, kummei cho tiki thu, mei baihmei thu kummei nai thumei kum the. Kummei ki youth nunc khang ai last khou point khatna sa rui ni, akai ni ravchapmei thay than bammei kasa nai e twmei ni ai chu the. Kumna akai ni bammei akai hei ravchapmei kumna theism sa e. Theism samei twmei nai bo the. Akai hei mei hei monotheism samei ravchap ni nai. Monotheism samei thu rav khatna khou lwmmei tei the. Christianity, Islam, khou ruina Judaism, hei nunc ni monotheism sa e. Polytheism samei rui laa gayna ningmei nunc tei the. Rav kalummei, for instance, Hinduism sa bammei. Hindumei rav hei 33 crores of gods and goddesses sa bam nunc tei Hindu khou nina. Kumna akai ravchap khou nina akai rui kanu rui sam bam tuang the. Akai nina polytheism mei akai hei laa gayna kalummei a the. Tingkauh Ravguangc na kalum bam tuang. Ravguangc sana rui ni kalum tuang. Khou rui baihmei local presiding deities, kaibi bambu, kaiba bambu, suang khou ruina, akai thu, akai tei puammei ancestors nunc kara tau sa kumna, Japan khou sw bam kumna, Java, Indonesia khou sw bam kumna, heikumna akai ni kalum bammei the khou ruina, laa ra twmei akai thu dui guang, mei guang, puan gang tw nai bam tuang the. Kara tau na Japan ni puan gang kalummei kanu nina, akai ki puan gang nai kumna. Heikumna akai thu kumna kalum bam tuang the. Akai hei tabui hu gut bo de, akai ravchap ti tu kumna dinc nu bo, tu kumna identify, identity akai tabui sw tuang akai polytheism sw kina with henotheistic character sa tuang the. Henotheistic character swmei lwm de rav peyna nai e, kum bam sin thu. Akai rui emphasis timei, kadai swna kalum bammei tingkauh Ravguangc tei tw tuang the. Kumna polytheism, polytheistic, but with the characters of henotheistic sa tuang the. Kumna akai zang ravchap hei e, akai ravchap hei, Ravguangc hei akai khou confusion ni tina nai bammei ni how pat le. Ravguangc hei peyna gay the, Ravguangc hei. Baanv Ravguangc nai, tingkauh Ravguangc tu khatna di the. Baanv Ravguangc nai tuang the. Baanv Ravguangc khou sina, Ravguangc sana rui sana ni nai the, hei tana kummei baihbaihmei rav ni nai e. Neih pat Ravguangc tw bammei, neih kei Ravguangc tw bammei, mei ni thaymei ta the. Bangla guangc tw bammei ni Ravguangc the. Khou ruina, Muchara khatni Muzung pu sw bammei guay ni Ravguangc nai the, puan gang, mei gang, dui gang, akai tu kumna, kathau karam swna laa kalummei zat the. Akai lam guayna khou rav kum tanmei zat le, kumna rav kum tanmei, puipu poupei ruina talou dummei, loilou dummei. Kaman kummei ta pei thing khou, baanv khou lupa crore phungna tat tini lu tow dam khe, mei ravchap ra re khe, mei akai zam culture re. Hei one of the richest ham ta de, akai zam akai bui tham ta de. Heritage, tribal heritage karak khou akai ni khat the. Kumna mei hei, amu mana kaganv kathina khou, tingkauh Ravguangc ta kalum khou, kamei rui kalummei tang khou ruina, heikumna sa tuang the, kamei ta kalum o, kalummei tei thu, always pray sa tuang the. Tabui sa bo thei, quotation khatna sa run me. Kamei ta kalummei tei thu, kamei ruina ningting gaymei tiilou khou tu khang sa tuang the. Kamei ruina ningting gaymei tabui cho tiki, khuaibaloumei nai puni kuak bammei ningting tiilou khang. Khou ruina, simei loumei tabui nai puni na, heikummei tei gaymei na tu lang ngam khang. Khou ruina, akai zam tabui sap tan tha, akai bumaeng hei, mei nina, akai tingkauh Ravguangc ta amu mana, kaganv kathina khou kalum ngammei zam kapang khan tiilou o, twna akai kalum khang the, tingkauh Ravguangc kalummei ruina, gaymei sin ti the, gaymei sin ta guaylou tuang the, kumna kalummei tei thu, akai khang e, maanmei kasin mak e, kaganv kasak tiilou khou, tingkauh Ravguangc khang, akai pumtan tiilou khou, tingkauh Ravguangc khang hei kamei tei zianlou khou, tingkauh Ravguangc rui thu akai tei zianna bam tuang di the. Puipu poupei sw bammei nunc la katow kana nunc zian bammei tei, katow kana nunc la zian mak ni puipu poupei rui tei kung zin kuang na zian bammei, hamei tei kumna tingkauh Ravguangc rui nina akai Zeliangrongmei nunc guay tei thu kamei ni zian bam tuang the. Kumta kazam kamei ruina Zeliangrongmei guay khang e twna, kadai swna kaipat tii palou bam tuang the, gay gaymei kaipat tiilou tuang the akai khang a. Ta hei, Haipou Jadonang nang freedom fighter tiilou bam the, Haipei Rani Gaidinliu freedom fighter tiilou bam the. Kai kandihmei guay rui kachin kapauna thay bam tuang the, kaipat di the. Kumna kanu tang na khou na next generation akai tuang leader hei hei changzaylou dummei taw tu ravbai ka the. Mpeyna kamei ki thu icon di the, youth icon di than the kamei hei. Genius the, professor, oja, kazanc sakhwang sa oja professor Gangmumei. Kamei tei nina, tingkauh Ravguangc zam kai pat le twmei hei lamei kang khou khuay pui lak ge tw lwm e. Kumna kaganv thuina khou, hei tu khang chun ni gu rayna dam patlou tu khou thamang, gaymei sin nam le taanv luaina hei tu namei khat paswna pa bammei mei lungning hei mei lamei zaeng khou ruina, Khoupum, aram Khoupum e, akai le tun thu connection tu nai tuang the. Kumna kachu kanei nunc zanc khou, ai ni donation tina thu tiirou ni the, syan thu ai ni retire swmei pu the, ai pension tana bam pu tu the. Kummei cho tu thu ai donation thu, ganvdaih nunc zanc khou na katina thu ai tiirou ni the. Hei mei tingkauh Ravguangc kalum kai, Thana Guangc tuang kalum kai zanc khou, arammei sei, aram khap, Thana Guangc tuang pui sai guay, ganchu ganvdaih galau guay, hei du namei guay ta chakhwang swna, kanu taanv bammei guay tei lungning peyna daina katu thauloumei kapu e. Sa hei. Kumna ai kaikhunmei khatna introduce rou namei. Mama nang mathanna dingthaulou. Mama tei bam de. Kamei hei, kazanc hei, Gopi Guanthangmei lu the, Kammei pui sw bam the. Gopi Guanthangmei lu. Kakai, kapu, kapey hei, kapu Tapuammei kapey hei. Aram Khoupum Chingkawmei the. Phaumei lu the. Kazanc lana Sachuidai lu, Phaumei pui, Phaumei lu, Guanthangmei kai gang tu tuang the. Hei kapou ruina Khambat na, British India period ganv khou, 1917 khou, akai, sub-divisional officer swloumei William Shaw ruina, Tamenglong area khou, West District khou, nei pat, nei kei biak khou, hei division office han ni the twna kamei lang thau tuang the, establish tuang the. Heikummei cho tiki thu, even after 2 years, he could not run the show. He could not achieve what was his objectives. Tabui zaeng thu tiki, aram West District biak khou, latrik thaymei lau the. Kumna latrik pan mak khe, administration khou sw lela gang the. Kummei zaeng khou ruina, kamei ruina sa kai the, Manipur State Darbar tuang president sw bammei. Hei political agent mei the British tuang, Jimson khou sa kai the. Jimson le, nang kabuimei Ruangmei nunc, ganv tachat nai ta kaidai zaeng khou ruina, oja khang dung gang o twna, du gang o twna kamei sa gang khou ruina, hei oja tuang kaisam thangc khou ruina, ani kaisam thangc the, aram kaisam thangc khou ruina, oja tachat du gang the. Oja tachat de, aram Tamenglong headquarter khou the, Dailong khou the, Chuilon khou the, Changdai khou the, Tausiam khou the, khou ruina, Lunglang khou, khou ruina, khat ruina aram Tingkauh Khoupum khou. Hei taanvmei, ai kara tu introduce bammei, akai kaikhunmei the. Kapou oja sung ta rou tuang the. Kumna kapou na connection nai tuang the, kamei thu Chingkauh thu tani bam tuang e tiki thu, ching ting nganv tuang the ni. Kamei tei kakhang cha mak khe kumna gay the, pou pey bam the, aram Khoupummei peyna zianmei bam e, asei gangloumei. Kanu tingkum phay khou kummei pari di the. Kumna kanu kapey tei, kapey rui pouloumei, gaymei khat naimei pu nina, apou Indramani Golmei tei kamei aram Tamenglong thangc khou executive engineer swna kamei retire swna khou aram kaisam thangc khou khumbu swna, anei le kanei hei tingkauh Ravguangc subject ta tan mak nuh mak ge, tingkauh Ravguangc subject e, pupouc subject e, mei hei ma nuh mak ge, mei machunna mei hei la ni tuang de, sinsw ni tuang de, ta kanu sa rou dumei nunc the. Kumna ai ta puammei apu khou nina, kamei hei tingkauh Ravguangc pui, kanei hei tingkauh Ravguangc tei lwmmei pui pu the. Kumna anu tei ni kanu dinclou tuang the. Kaganv kathuic khou nang zipey ni khou, chang tapat ni khou, tang khat lui khat danc thau ni khou, laa kalum de, ta kamei kalum chamluk nai nu thiam khou na laa kalum chamlou tuang the. Kumna apu hei lu lat thaymei culture ta kahawmei, heikumna akai zam tradition, akai zam custom ta peyna kahawmei pu the. Heikum ta kamei tei kalun thay rouna Manipur State Kala Academy ruina kamei tei award tiilou tuang the. Kamei kaisam tuang kailuang zam khulak pu swna tingkum tingsangna, tingkum lu na kanei bu dou thu kamei ni khulak pu swna phungclou tuang the. Kumna kanu nunc le sa rou du tuang the na, hei nunc ni na hei, heipu heipou ta lumei tingkauh Ravguangc subject asei nganvna hei mu mana, hei lwm ta lwm tipna hei kazam siamruai swna kum ta bam tuang the. Kumna katuang zauzian lam ni hei zuna ma, asei khou ginpi sw guangna tiilou bammei nina, ai thu lwm the. Heipou tingkauh Ravguangc na kahaw twmei zaeng khou ruina ai ginpi sw twna khou sa rou twmei zaeng khou rui gang tuang e twna ai amang si mang na tuang na mak khe. Khou hei aram Thana Guangc khou gangna ginpi sw tuang the ma ai dream khou si mak e. Kumna mei sa rou nina ai gandai nunc puipu poubei zanc khou ruina, donation na ai secretary pu la thu, paisa khou thu gay mak khe, sing tamlung na tiiloumei tei 30,000 only. Hei hei sing tui thu la paru rei tuang the. Tiki arammei ta activity how rou khou ruina neihla lang na ni, sing lu e khou la pat dat puni the. Kumna, kanai swna ai, nai thu nai bam tuang na mak khe ti tingkauh Ravguangc ta zianna ni. aram Thanalong ta zianmei tuang khou, aram Khoupum area tuang connection nai tuang the. Kumna khang tu hei lak tam lu kummei the. Hei ting tam lu tuang hei. Hei tu bu na khat na na lou khang tho. Khou khou rai mei ganv guay ta thau lou the, karan ni, ai la sang mai khang the, mei khang tei mei ganv guay zauc tian lou tho. Thuanc ku the apou, anu guay tuang chief guest kamei rui na, thuanc kumei lat sa ka.